I te mahana māʻa 14 nō Titema 2019, ʻua haere ʻo Hiti FM i niʻa i te tahua nō Tepori Faʻaite, nō te fārerei iā Ueva Dani ʻo tē ʻāfaʻi mai tāna tamāhine nō te taurua Heiva du Cœur i haʻatupuhia nā te tāʻatiraʻa Taishan Paddle. ʻIa ora na, vau ʻo Ueva Dani, nō Papara nei vau, e ʻāfaʻi mai vau tāʻu tamāhine nō te hoeraʻa Taishan Paddle. Haʻamata ra mai te ʻohipa tā mātou, nō te heiva, te heiva vaʻa te tiureiraʻa iho nei, e. E ʻua nā ʻō mai tā mātou taʻata faʻaineine ʻo Leilani Teua. E haere roa teie mea faʻaineineraʻa nō te mau tataʻuraʻa nō te championnat du monde, e? Nō reira mātou tae mai i teie mahana, nō te haere mai e ʻāfaʻi mai tā mātou parau tamāhine, tā mātou parau tamariʻi. E te vāhi maitaʻi, e ʻāmui pauroa mai te parau metua, te parau feiā hoe, e, parau tamāhine. E ʻoaʻoa ra atu ra nō mātou, e, nō te mea fārereiraʻa i roto iā mātou. Parau hoa anaʻe hoʻi, e parau ʻutuāfare fētiʻi. E ʻoaʻoa rahi mātou te haereraʻa mai nei nō te hoeraʻa Tahitian Paddle, e. Maitaʻi roa faʻanahoraʻa te rohe mai nā rātou, e. ʻAita e vāhi taupupū nō mātou, e. Tupu maitaʻi mai tō mātou taeraʻa mai e tae mai te taime. Māuruuru maitaʻi iā rātou, e, nō te mea tīaʻi noa mātou te tataʻuraʻa nō te mau feiā ʻāpī, e. ʻAuaʻe tā rātou, nehenehe mātou haere mai tohutohu riʻi e tō rātou faito, e te tahi mau parau ui ʻāpī, e. ʻAita, terā ia, haʻamāuruuru maitaʻi mātou iā Tahitian Paddle, e, nō teie mahana tā rātou e faʻataʻa mai nō te parau feiā ʻāpī.